пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсене ишме вӗрентӗҫ. Кун пирки калакан хушӑва паян республика Пуҫлӑхӗ алӑ пуснӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑвашкредитпромбанкра нухратне упранӑ ҫынсенчен ытларахӑшне укҫине тавӑрса панӑ. 6000 ытла ҫынна йышӑннӑ. Чӑваш спектаклӗсем малта. Атӑлҫи театрӗсем фестивальте Чӑваш Енри студентсен театрӗ мала тухнӑ. Шкул театрӗсем хушшинче те республика виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Вырсарникун кунӗпех ҫунӑ юр ҫул-йӗр ӗҫченӗсене канмалли кунсене пӑхмасӑр ӗҫе кӳленме хистерӗ. Республикӑра ӗнер 278 техника ҫулсене тасатнӑ. Ҫак ыйтӑва паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче тӗп ыйтусене тишкериччен хускатрӗҫ. Лапка-лапка юр ҫуни хӗллехи ҫулсене пӑхса тӑракан техникӑна вырӑнтан хускатма хистерӗ. Районсем сӑнаса тӑракан ҫулсене 160 майлӑ техника тасатнӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче каҫхине те машина-трактор юр хырнӑ. Вырсарникун пысӑк тиевлӗ икӗ машина ҫул пӑрлӑ пулнипе тӑвалла хӑпарайман. Ҫавна май федераци трассинче чӑрмав пулса ларнӑ. Ятарлӑ хутӑша унта кайса сапсан ыйту уҫӑмланнӑ. Пӗр кунта вунна яхӑн авари. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ федераци ҫулӗсем ҫинче пулнӑ. Кунта шуҫлак ҫул тата юр нумай ҫуни те витӗм кӳнӗ. Ҫавна май ларура ҫул-йӗр тасатассипе тимлемеллине, чӑрмавлӑрах вырӑнсене ятарлӑ хутӑш сапсах тӑмаллине каларӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑвашкредитпромбанкпа ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Чӳк уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнчен Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑвашкредитпромбанкра укҫине тытакансен пурлӑхне саплаштарма пуҫларӗ. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗ тӗлне 6106 вкладпа кӗмӗле тавӑрса панӑ. Ҫакӑ миллиард та 865 миллион тенкӗлӗх. Вӑл шутра тӗрлӗ пӗрлешӗвӗн банка ӳсме хунӑ нухрачӗ те пур. Вӗсем 344 миллион тенкӗ каялла тавӑрма пултарнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑваш кредит промбанкра выртнӑ укҫа-тенкӗн пысӑк пайне панӑ ӗнтӗ. Кунне вӑтамран 500 ытла вклад тӳленӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйту – ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси мӗнле пурнӑҫланса пыни. Кӑҫал ялта пурӑнакан 684 ҫамрӑк ҫемьене специалиста пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Ҫак ӗҫе вӗҫленипе пӗрех. Тепӗр хӗрӗхе яхӑн ҫемье ҫеҫ юлнӑ. Хваттер туянма кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене кӑҫалтан тӑватҫӑраллӑ пин тенкӗ сапла укҫи параҫҫӗ. Ҫакӑ кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнчен ҫӗнӗ кайӑк килекен ҫемьесене пырса тивет. Ку ҫӑмӑллӑхпа 131 ҫемье усӑ курма ӗлкӗрнӗ те. Вӑрҫӑ ветеранӗсене хваттерпе тивӗҫтерессипе кӑҫал палӑртнине пурнӑҫланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ салтаксемпе вӗсен мӑшӑрӗсене 50 хваттер панӑ. Паян тата тепӗр икӗ ветерана учета тӑратассипе тимлеҫҫӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тӑшмансене ҫапса аркатнӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ тӗле ку ыйтӑва татса памаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Министрсемпе ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларурах Михаил Игнатьев ачасен сывлӑхне упрас тӗлӗшпе хушу алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Эпир Атӑл хӗрринче пурӑнатпӑр, пирӗн чемпионсем ҫитӗнтермелле терӗ вӑл. Ҫулсерен ачасем путса вилнӗ тӗслӗхсем пуррине те шута илнӗ паллах. Унсӑр пуҫне занятисем ачасене сывлӑхлӑ та ҫирӗп ӳсме пулӑшӗҫ. Ҫак хушу ытларах кӗҫӗн классенче вӗренекенсене пырса тивет. Унпа килӗшӳллӗн иккӗмӗш-тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен 14 пин ачана ҫулсерен ишме вӗрентме тӗллев тытнӑ. Занятисене шкулсенчи тата спорт комплексӗсенчи 60 бассейна илсе ҫӳрӗҫ. Ачасемшӗн ку тӳлевсӗр пулӗ. Хӑш-пӗр муниципалитетра хальлӗхе бассейн ҫук. Ачасене автобуссемпе кӳршӗ районсене илсе ҫӳрӗҫ. Ҫитменлӗхе вара майӗпен пӗтерме тӑрӑшӗҫ. Калӑпӑр, Элӗкре 2021 ҫулта бассейн хӑпартма пуҫлӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти пляжсенче те ачасем валли ишме вӗрентекен тӳлевсӗр уроксем иртӗҫ. Раштав уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Михаил Игнатьев Чӑваш Ен наци радиовӗпе тата Тӑван радиопа черетлӗ тӳрӗ лини ирттерӗ. Кӑларӑм 13 сехетре пуҫланӗ. Ыйтусене маларах 56 51 00 телефонпа пӗлтерме юрать. Операторсем ирхи тӑхӑр сехетрен 18 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Ытти хыпарсем патне куҫар. Чӑваш Енре бизнеса аталанма майсем ҫителӗклӗ-и? Усламҫӑсене патшалӑх енчен мӗнле пулӑшу кирлӗ? Ҫак тата ытти ыйтусене сӳтсе явас тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри усламҫӑсемпе тӗл пулчӗ. Илемлӗ те хӑтлӑ залта тӗрлӗ шайри 130 яхӑн усламҫӑ пуҫтарӑннӑ. Вӗсем хушшинче пысӑк тухӑҫ туса илекенсем те, тин ӗҫлеме пуҫлаканнисем те. Ӗҫлӗ ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусем чылай пулчӗҫ. Уйрӑм ҫынсене индустри паркӗсем йӗркелеме ирӗк парасси, предприятисем йышӑнакан ҫӗр лаптӑкӗсене сутӑн илнӗ май тӳлессине темиҫе ҫула тӑсасси, импорта улӑштаракан продукци кӑларассине йӗркелекенсене оборудовани туянма патшалӑх енчен пулӑшасси тата ытти те. Кашни ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ те, министрсем те тӗплӗ те тулли хурав пама тӑрӑшрӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри компанисен ҫӗршыв шайӗнче пурнӑҫлакан проектсене хутшӑнмалла. Вӑл вырӑнти бизнеса аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Павел Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен промышленноҫӗн ҫулталӑка тивӗҫлӗ вӗҫлет. Ӗҫ укҫи Раҫҫейри вӑтам ӳсӗмрен пысӑкрах хӑвӑртлӑхпа хушӑнса пырать. Пирӗн республикӑра чи пысӑк тухӑҫпа палӑрса тӑракан предприяти – тракторсем тӑвакан комплекс. Тӗлпулура ун ҫинчен те сӑмах пычӗ. Кунта кӑларакан бульдозерсене «Северсталь» корпораци те хапӑлласах саккас парать. Халӗ ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлет вӑл. Ҫулсеренех тӗрлӗ саппас пайӗсене тӑвассине те ӳстересшӗн. Вӑл электродвигательсем кӑларма пуҫлани усламҫӑсене те савӑнтарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ ҫултан кунта татах та улшӑнусем пулса иртмелле. Усламҫӑсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пӗр кунхи тӗлпулупа ҫеҫ татса пама пулмасть. Ҫавӑнпа та ҫакӑн евӗр калаҫусем малашне тӑтӑшах иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Паян ӗҫ рынокӗнче техника профессийӗсем хушшинче вакансисем йышлӑ. Регионсен хушшинчи компетенцисен центрӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗ ку енӗпе квалификациллӗ кадрсем хатӗрлессипе ҫине тӑрса тӑрӑшать. 75 ҫул хушшинче пин-пин специалист вӗренсе тухнӑ кунтан. Шупашкарти электромеханика колледжӗ вӑтам професси пӗлӗвӗн пахалӑхне ҫӗнӗ шая ҫӗклес тӗллевлӗ. Вӗренӳпе производство никӗсӗ ҫирӗп кунта. Колледжра вӗренекенсем пӗлӗвне тӳрех практикӑра ҫирӗплетеҫҫӗ. Алла диплом илнӗ ҫамрӑксем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ, тӳрех хӑйсен специальноҫӗсемпе ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Колледж питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Пӗтӗм студентсем кам унта вӗренет, паянхи куна ӗҫе кӗреҫҫӗ хӑйсен специальноҫсемпе. Вот пӗтӗм студентсем унта паян вӗренекенсем илес пулсассӑн 3 пине яхӑн. Кашни ҫул ҫӗршер студент тухса пыраҫҫӗ, вӗсем производствӑна каяҫҫӗ. Студенчӗсем хӑйсен специальноҫсемпе ӗҫе вырнаҫса пирӗн предпринимательсене савӑнтараҫҫӗ. Ахальтен мар 2012-мӗш ҫултан пуҫласа Шупашкарти электромеханика колледжӗ WorldSkills Russia юхӑма аталантарассипе координаци центрӗ пулса тӑнӑ. Хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан 341 ӗҫ вырӑнлӗ 19 лаборатори вырнаҫнӑ кунта. Юлашки ҫулсенче пирӗн колледж питӗ пысӑк улшӑнусем туса ирттерчӗ. Ҫӗнӗ приборсем, ҫӗнӗ станоксем илтӗмӗр. WorldSkills пӗтӗм тӗнчери сооружение ачасем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Питӗ пысӑк вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Пире вӑл питӗ хытӑ пулӑшать. Нумаях пулмасть вӗрентӳ учрежденийӗ федераци грантне тивӗҫнӗ. Ҫамрӑксене ӑс пухма мӗнпур услови пур. Студентсем ҫакна ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Чебоксарский электромеханический колледжа вӗренме кӗнӗ, мӗншӗн тесен унта пӗтӗм учительсем лайӑх вӗрентеҫҫӗ. Вӑл хулара чи пӗрремӗш престижный колледж. Унта профессисем, профессисем нумай, кирлӗ профессисем. Ҫапла пилӗк корпус халь. Эпӗ компьютерный системӑра вӗренеп. Техник по компьютерной системе урӑхла каласан. Михаил Игнатьев колледжра вӗренекенсемпе тӑрӑшакансене пуҫарусене пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ. Чылай ҫул ырми-канми тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Атӑлҫи театрӗ фестиваль ҫамрӑксемпе шкул ачисене чылай хаваслӑ самант парнелерӗ. Ҫак вӑхӑтра чылай хумхантарчӗ те. Канмалли кунсенче сасӑлав мелӗпе фестиваль ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Аса илтеретпӗр, финала республикӑри икӗ театр спектаклӗ «Шӑпа тӗрленчӗкӗсем» тата «Ман асатте чие пулнӑ» кӗме пултарнӑ. Чӑваш Республикин ҫамрӑк артисчӗсем хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартса малти вырӑнсене тухма пултарчӗҫ. Театр сцени асамлӑ та илӗртӳллӗ. Вӑл куракана илӗртет. Артистсен пултарулӑхӗ вара чуна тыткӑнлать. Атӑлҫи театр фестиваль артисчӗсем те куракана хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерме, тыткӑнлама пултарчӗҫ. Хумхануллӑ самантсем, пӗтӗмлетӗве кӗтнӗ кунсем хыҫра юлнӑ. Аса илтеретпӗр, сасӑлав чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче 13 сехетре вӗҫленчӗ. Куракан хӑйӗн йышӑнӑвне тунӑ. Чи лайӑх спектакльсене хӑйсен сассине парса хакланӑ. Шӑпах та кураканӑн кӑмӑлне каякан спектакльсен шутӗнче Ман асатте чие пулнӑ. Хастар студентсем пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Шкул ачисем те шӑпа тӗрленчӗкӗсемпе. Ҫамрӑксем ятлӑ спектакльпе кураканӑн чунне тыткӑнлама, шухӑша яма пултарнӑ. Вӗсем тивӗҫлӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Пирӗн ҫамрӑксем, студентсем, школьниксем питӗ лайӑх вырӑнсем йышӑннӑшӑн пирӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнче. Пирӗн ҫамрӑксем мӗнле пултаруллӑ, мӗнле маттур, тӗрлӗ тӗслӗ постановкӑсем лартса, хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса ҫынсене савӑнтарма пултарӗҫ. Ҫӗнтерӳ патне ҫитме утӑм хыҫҫӑн утӑм тунӑ ҫамрӑк артистсем. Малти вырӑнсене йышӑнни вара малалла та ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Тен, ҫак фестиваль хыҫҫӑн ҫамрӑксем хушшинче те хӑйсен пурнӑҫне театрпа ҫыхӑнтаракансем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. СССР халӑх артистне Максим Михайлова халалланӑ Пӗтӗм тӗнчери 29-мӗш опера фестивалӗ хыҫа юлчӗ. Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи чи вӑйлӑ сасӑллӑ юрӑҫӑсем куракансене эрне ытла тыткӑнларӗҫ. Кӑҫалхи фестиваль ютран пысӑк йышпа килнӗ артистсем хутшӑннипе палӑрчӗ. Вӗсем фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкарта ҫеҫ мар, Чӑваш Енри ытти хуласемпе районсене те ҫитсе килчӗҫ. Ҫулсерен иртекен классика произведенийӗсен уявне халӑх яланхилле йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Гала-концерт ытти ҫулти пекех аншлагпа иртрӗ. Унта хальхинче те хамӑрӑн солистсемпе пӗрле тӗрлӗ регионтан, ҫавӑн пекех ют ҫӗршывсенчен килнӗ юрӑҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Германипе Болгарирен, Китайпа Италирен тата ытти тӑрӑхран килсе ҫитнӗ хӑнасем куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Кӑҫалхи фестиваль ҫӗнӗ ятсем те уҫрӗ. Шупашкара пуҫласа Кӑнтӑр Африкӑри паллӑ Гогулетти коллектив килсе курчӗ. Классика произведенийӗсемпе пӗрле тӗрлӗ халӑх юррисене те шӑрантарчӗҫ ӑстасем. Пӗр сисӗнмесӗр иртрӗ музыка уявӗ, анчах вӑл чылай вӑхӑт аса илӳсенче упранӗ. Классика музыкине юратакансемпе солистсем вара ҫитес ҫул 30-мӗш фестивальте тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Сусӑрсем те тулли пурнӑҫпа пурӑнма пултарнине ҫирӗплетес, вӗсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене тимлӗх уйӑрас тӗллевпе сусӑрсен кунне ҫирӗплетнӗ. Ӑна раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче «Ирӗклӗх туссене пухать» концерт иртрӗ. Унта хутшӑнакансем йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр аталанма, Турӑ панӑ пултарулӑхне туптама хатӗрленине ҫирӗплетрӗҫ. Республикӑри сусӑрсем пӗр-пӗрне пулӑшас тӗллевпе 5 ҫул каялла Ирӗклӗх пӗрлешӗве пӑчӑртаннӑ. Ҫак тапхӑрта йӑлана кӗнӗ проектсем те йӗркеленнӗ ӗнтӗ. Яланах пӗрле проектпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ хуласене тухса ҫӳреҫҫӗ. Велотус спорт проектпа шӑмрӑка хускатаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пулӑ тытма пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫ хакне никамран лайӑх пӗлнӗрен унпа туллин киленме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта чылай туссем тупрӑм эпӗ хам валли. Кӑмӑллӑ ҫынсем кунта. Питӗ чунӗсем, чунӗ уҫӑ вӗсен, таса чунлӑ ҫынсем. Ҫав уҫӑ чунлӑ ҫынсем вӗсем хавхалантараҫҫӗ мана, пулӑшса пыраҫҫӗ. Хӗвел пек манӑн пурнӑҫ ҫулне ҫутатса пыраҫҫӗ тесе калас килет. Галина Никитина ҫак пӗрлешӗве 5 ҫул ҫӳрет. Вӑл юрлама юратать. Пӗр концерт та унсӑр иртмест. Ҫак тапхӑрта ытти регионти пӗрлешӳсемпе те туслашма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Ирӗклӗ хастарсене саламлама Мари Республикинчи Максимус ташӑ ушкӑнӗ те ҫитнӗ. Инкек кашнинпе сиксе тухма пултарать. Ҫынсем сусӑрсене ӑнланни, пулӑшни питӗ хавхалантарать, пӗлтерет Ирӗклӗх пӗрлешӳ ертӳҫи Павел Никитин. Сывлӑх. енчен хавшак ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрни пире ашшӗ-амӑшне питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне сцена ҫинче ытти ачасем пекех кӑтартма пултарни пире савӑнтарать. Республика ларӑмри Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Унӑн ячӗ яланах асӑмра. Чӑваш Ен тӗп хулинче Петр Валькевич полковник ячӗпе 20-мӗш хут мини-футбол ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Петр Валькевич Беларуҫ Республикинче ҫуралнӑ. 1998 ҫулта вӑл Шупашкар хулинчи 3997-мӗш ҫар чаҫӗн командирӗ пулса тӑрать. 2000-мӗш ҫулта Чечня Республикинчи хирӗҫ тӑрура йывӑр суранланса пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫав ҫулах Михаил Богоратов тӑрӑшнипе Валькевич полковник ячӗпе мини-футбол турнирӗ йӗркеленӗ. Ӑмӑртӑва Чулхула, Чӗмпӗр, Киров, Иваново облаҫӗсенчи, Мари, Тутар, Чӑваш Республикисенчи тата Мускав хулинчи командӑсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсене икӗ ушкӑна пайларӗҫ. 45 ҫултан тата 5 ҫултан аслӑраххисем. Чӑваш Ен чысне кашни ушкӑнра икшер команда хӳтӗлерӗ. Эпир ветеран командипе вылятпӑр. Ну, ҫамрӑксемшӗн те ку тӗслӗх. Тӗслӗх вот 50 урлӑ каҫсан та, 55 урлӑ каҫсан та лайӑх спорт форминче пулма пулать, футбол выляма пулать иккен ҫав ҫулсенче те. Вӗсем ӗҫсе тем туса ҫапӑҫса ҫӳремеҫҫӗ-ха. Вӗсем хатӗрленеҫҫӗ, ҫакӑнта тухса футбол выляҫ, пӗр-пӗринпе ӑмӑртаҫ. 55 ҫултан аслӑрах ушкӑнра Мускав хулинчи «Локомотив» команда пӗрремӗш пулчӗ. 45 ҫултан иртнисен йышӗнче Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӗмпӗр команда ҫӗнтерчӗ. Шупашкарти «Крылья» команда 45 ҫултан аслӑрах ушкӑнра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Республика арӑмӗ Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.